Nga tu dia laho anggimi? Satongkin dope hutinggalhon hamu. Nga laho mulak. Marbadai do paribanmi nangkaning. Ah, tor marbadai do dokkon ho. Na margaet do ra i. Selalu do huserius-serius sian ho. Jeho, boasa dison dope? Ba mulak ma ho tong. Olo, alai so sae dope pangkataion. So na mangkatai dope hita. Boasa tor dipaulak-ulak ho ahu? Jolo mangkatai ma hita da. Aha dope naeng sian i dihatai baenon nai. Ah. Molo soal hubunganta do nga sae be i. Lehon jo ahu waktu. Unang sai ingkon sonari naeng dihatai. Nga iboto magigi ba mamereng imana ba sai naeng mangkatai torus. Marhosa pe ho nga magigi ba, apalagi mangkatai. Unang pahabis ho pingki da. Alani anggim do hubaen nangkaningan i, ndang na laho di ho i. Boasa ma jolma molo nga naeng mate sai mangalo-alo ate. Sungkun-sungkun do ba suruhanku do ba. Apalagi ma anak boru. Terutama ma anak boru naung mate rongkap songon ho. Aha do penyebabni? Ate ho te. Mulak ma ho. Mangkatai jo hita lampet ria. Ahu nga sai juju omakku ahu. Sai ingkon tibu mangoli. Denggan ma hita muse ate. Alana nga iancam omakku ahu. Molo ndang marna mangoli ninna ahu, gabe ijuju annon anggingki mangoli. Ala nga naeng mate inna omakku, jadi ingkon tibu-tibu nama inna mangoli ahu. Asa sanga inna dihilala marparumaen dohot marpahompu. Kan diboto ho do ahu anak siangkangan. Ah, ndang huboto-boto i. Malas ahu mamingkiri, unang isungkun-sungkun ho tu ahu sisongon i. Kan alani ho do sude makana putus hita. Boasa sai holan na asam uratmu ihatai ho? Ba magigi ma iba da. Muse hira so cocok do hita. Ale, taringotna nga adong hallet ni anggimi. Na asing do isungkun iba i on. Alusi jo na hudokkon sinangkaningan i. Antong songon on ma i. Molo memang butuh waktu do ho, hulehon pe waktu. Alai unang leleng-leleng da. Di bagas 3 ari on, ingkon dokkon ho ma tu ahu aha keputusanmu. Paboa ma tu ahu asa huboto mengambil keputusan. Boha do, cocok di roham? I pe taho. Ale, taringotna. Nga adong hallet ni anggimi, alusi jo. Ai tu aha ro sungkun-sungkunonmu i? Adong na porlu? Daong. Holan manungkun do ahu. Alana lucu i ma na hubereng. Ndang mungkin ndang adong halletna kan? Pasti do adong. I do kan? Lucu. Tena. Nga adong hallet ni jomblo di. Ai so na jolma i, unang pola isungkun-sungkuni ho i. Ahu do na umburju gelleng ni omak nami. Anggo i asing do pangalahona i, berengon do songon na aha i. Ah, ho nian, tor diparoa-roa ho do imana. Haru ahu pandangan pertama dope. Nga tor holan na naeng mengkel ahu, mambege imana mangkatai. Satonga pe nian adong songon i jiwam. Alas roha, on daong. Kagu hia. Ale, boasa beda hian bohimuna ate? Anggim sai ganteng ho. Hera-here na ngalian. Na iraba-raba do inna baen ho. Baen na buri do amang buri. Marbulut bohim. Temi ma, marbulut. Ahu kan ala naung matua do makana songon bohingku. Ai tingki poso ahu marumur 20-an dope. Ganteng do ahu da, ganteng dope ahu sian imana. Dungkon sonari ba, boha baenon nga karibut be. Ho, ndang marpingkir ho mandok hatam. Ai ro markaca ho, air po do bagak ho. Ai bohim pe hera mata ni kampak do. Ah, tena. Nah, tapi songon i lumba-lumba ho do au. Ah, na uda cerita. Taringot na. Aha do makanan favorit ni anggimi? Siapa tahu kan, boi hulompa. Ndang na mandok dia, alana kan tongkin nai gabe keluarga nama hita. Molo saut hita kan. Na asing ma hata i ah. Sai ma holan anggi niba ibahas on. Toe ma. Songon i ma i da. Mulak ma jo au. Upa i ma hatam. Pikiri ma jo i, i bagas tolu ari on. Da. Humma ma jo ho. Uih. Ndang, ndang olo. Napas kematian. Temi ma. Ho pe napas-napas mate rongkap do. Jual mahal ho.